Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Bidan Citra dari Curhat Bidan TV. Pada kesempatan kali ini, saya akan share dan membahas mengenai cara sederhana meringankan batuk pilek pada anak. Tapi sebelum video ini berlanjut, saya akan mengingatkan terlebih dahulu untuk klik tombol subscribe dan mengaktifkan loncengnya agar selalu mendapatkan pemberitahuan tentang video terbaru dari kami. Jangan lupa untuk mengikuti sosial media kami lainnya yang tertera di deskripsi dan kunjungi website kami di www.curhatbidan.com untuk informasi yang lebih lengkap dan tanjab langsung dengan saya sendiri. Batuk pilek adalah keluhan yang sering sekali menimpa anak-anak. Agar kondisi ini tidak mengganggu aktivitas si kecil dan keceriaannya, ada beberapa cara sederhana yang bisa Bunda lakukan di rumah tanpa menggunakan obat-obatan. Apa saja itu? Yang pertama yaitu pastikan si kecil tidur cukup. Saat batuk pilek, si kecil membutuhkan energi yang lebih banyak untuk melawan virus dan bakteri penyebab infeksi. Oleh karena itu, pastikan si kecil tidur cukup ya bun. Bunda bisa membuat kamar si kecil jauh lebih nyaman agar si kecil tidur nyenyak. Perlu diketahui bahwa tidur yang cukup selain memulihkan energi, juga memulihkan diri. Kemudian yang kedua, pastikan posisi kepala lebih tinggi saat berbaring. Nah bunda, batuk pilek ini bisa membuat hidung tersumbat sehingga si kecil akan gelisah, rewel karena susah nafas hingga akhirnya tidak bisa tidur. Oleh karena itu, pastikan kepala si kecil lebih tinggi saat tidur ya bun. Bunda bisa mengganjal dengan bantal yang lebih tinggi untuk menopang bahu dan kepalanya. Yang ketiga, berikan air putih lebih banyak. Nah bunda, jika si kecil sudah berusia lebih dari 6 bulan, bunda bisa memberikan air putih lebih banyak dari sebelumnya untuk mengencerkan lendir yang berada di saluran pernafasan sehingga mudah untuk dikeluarkan. Nah, air putih yang cukup juga bisa menghindari si kecil dari dehidrasi yang nantinya bisa menimbulkan masalah kesehatan lainnya. Kemudian bunda juga bisa sesekali memberikan air putih hangat untuk meredakan batuk pilek dan meredakan sakit tenggorokan. Jika si kecil masih diberikan ASI, bunda bisa lebih sering memberikan ASI untuk membantu pemulihannya. Kemudian yang keempat yaitu berikan pijatan. Bunda, untuk melancarkan pernafasan, bunda bisa melakukan pemijatan di daerah dada, punggung, dan daerah sekitar hidung. Jika bunda ragu dalam memberikan pemijatan, bunda bisa memanggil tenaga profesi seperti bidan untuk melakukan pemijatan pada si kecil. Kemudian yang kelima yaitu memberikan balsem. Bunda, ketika bunda memberikan balsem kepada si kecil, pastikan balsem ini diformulasikan untuk anak-anak. Bunda bisa mengaplikasikan balsem di daerah dada, perut, bahu, punggung, dan leher. Jauhkan balsem ini dari area wajah si kecil. Kemudian yang selanjutnya yaitu berikan madu. Perlu diketahui bahwa madu hanya aman diberikan pada anak di atas 1 tahun. Jika si kecil sudah lebih dari 1 tahun, bunda bisa memberikan setengah sendok teh madu kepada si kecil sebelum tidur. Madu dipercaya dapat meningkatkan kekebalan sehingga si kecil akan lebih cepat dalam pemulihan. Kemudian yang terakhir yaitu bunda bisa memberikan humidifier yang diteteskan essential oil yang diformulasikan khusus untuk batuk pilek anak. Bunda bisa menggunakan humidifier ini selama 2 jam dalam 1 hari. Nah itulah tadi pembahasan mengenai cara sederhana untuk mengatasi batuk pilek anak. Semoga video kali ini bisa bermanfaat bagi Anda dan orang-orang di sekitar Anda yang Anda sayangi. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe video-video dari kami. Besar harapan kami mampu memberikan informasi yang bermanfaat bagi keluarga Indonesia yang sehat dan sejahtera. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.